Al Ustaz Muhammad Ihsan, S.Pd., M.Pd., dengan ini dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Laosiki mai mappitangngi iyaro seddi tanrang asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nassabari iye wettu mabbarakkae, iye kesempatan mabbarakkae, engka mofa koritu nafinrengengngi riasengnge umuru malampe, watakkale majjappa, makkutoparo memeng teppe simata natanreangkasiki hadere ri onrong mabbarakkae, de gaga laing, de gaga akkatta, sangadinna maeloki pasilennerengngi seddie bentuk pakkasiwiatta. De gaga laing, de gaga akkatta, sangadinna maeloki pasilennerengngi seddie bentuk parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia mappassalama masse lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakega Nabi engka riutusu ri lebo'na iye lino sebagai Nabi rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Yakega Nabi engka riutusu ri lebo'na iye lino untuk passukkui iyaro ampekedona rupa tauwe. Tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam hari ini engka mofa kurutu nawalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan, sehingga kita masih sempat menyempatkan diri untuk hadir di masjid kita. De gaga laing, de gaga akkatta, maeloki pasilennerengngi iyaro sempajang sunna tarawede ri lalenna uleng Ramalang. Nasaba maga, Pak, nasaba maga, Bu, mega tau iwereng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala riasengnge umur, akan tetapi nulle de iwerengngi riasengnge kesehatan, sehingga de natakkappo alena jokka ri masigi untuk laksanakan iyaro tarawih. Engka tau melo jokka laksanakangngi iyaro tarawih, melo laksanakangngi iyaro ibadae ri lalenna uleng Ramalang, akan tetapi nulle de iwerengngi umur ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nulle kapang engka silessuretta sebelum tama uleng Ramalang, puraki maccarita, puraki mabbicara makkeda, narekko tamai matu uleng Ramalang, de welo patellai iyaro puasaku, de welo engka kallaku, makkutoparo taraweku, de welo patellai iyaro taraweku iya. Akan tetapi depa natama uleng Ramalang, yollini maddiolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya maneng ro bentuk asukkurukeng, na iya maneng ro parellu isukkuruki nasaba magai idi engkae ri lalenna masijie, yarega maeloe manguju jokka ri masijie, engka mofa kurutu nawarengngi umuru, engka mofa kurutu nawarengngi kesehatan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk laksanakan iyaro ibadah ri lalenna uleng Ramalangnge. Tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, jamaah tarwih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mage, Pak, nasaba mage, Bu, iyaro uleng Ramalang, uleng kaminang malebbi napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara 11 bulan. Jaji engka 12 uleng napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka seddi uleng nawarengngi iyaro idi ummana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu riasengnge uleng Ramalang. Na aga koritu tampuna uleng Ramalang, engka nawajikengngi mappuasa, pada ipahang manenni makkeda iyaro uleng Ramalang iwajikengngi mappuasa. Na kira-kira iyaro puasa Ramalangnge ri lalenna Akorang malebbie narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jelas iyaro puasae, la'allakum tattaqun, untuk aga? Untuk kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya mitauki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di sini, pole aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'na yamanenna iyaro rupa tauwe naolli Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna Akorangnge, banyak sekali panggilan Allah kepada umat manusia. Mega ladde naollirengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Akorangnge, "Ya ayyuhan nas, ya ayyuhal insan." Akan tetapi, parentana untuk melaksanakan iyaro ibadah puasa, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai orang-orang yang beriman, sininna to mateppe'e. Jaji, iyaro parentana mappuasa, to mateppe'e mi bawang naolli Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakotona wennie, engka tellu golongan. Engka tellu kelompok iyaro tauwe laksanakan iyaro puasa. Yang pertama, engka tau malemma teppe'na nalaksanakan iyaro puasa. Nasaba magai, mabiasa mabbonga-bongami laksanakan iyaro puasa. Mabiasa buka tengasso naseng alena, mappuasa tengasso naseng alena. Nasaba magai, napahangi makkeda iyaro puasae nahalangimi ri alena. Nasaba magai ri saliwenna Ramalang, mabiasa manre eleki, mabiasa manre essoki, mabiasa manre arawengngi. Akan tetapi, narekko tamai uleng Ramalang, engkai kontu naharangeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyaro anre ele'e, anre essoe, anre arawengnge, iya engkae riwajikang mappuasa. Iyanaro kelompok yang pertama, mereka bersedih, mereka menangis narekko tamai uleng Ramalang, nasaba mage engka pangkaukenna nalawa riasengnge puasa. Yang kedua, ada kelompok menengah, sitengnga-tengnga teppe'na lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko nafegau'i iyaro puasae, hanya sekedar untuk melepaskan kewajiban. Narekko tamai uleng Ramalang, mappuasa naseng alena, akan tetapi de' naikhlas pegau'i iyaro puasae. Nasaba magai, nalaksanakan iyaro puasae hanya untuk melepaskan yang namanya kewajibannya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, banyak di antara kalian yang berpuasa, akan tetapi yang mereka dapatkan hanya lapar dan haus. Engka ri seseta tau mappuasa, iya nalolongi bawang iyanaritu lufu nennia dekka. Nasaba magai, de' naikhlas, de' nasabbara laksanakan iyaro puasa Ramalangnge. Hanya untuk melepaskan kewajiban, maelo bawang paleppe'i kewajibanna sebagai umma Islam, nalaksanakan iyaro puasa. Teman-teman lebihkan jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelompok yang ketiga, iyanaritu tau matanrewe teppe'na lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum tama uleng Ramalang, engka mettona niatna untuk laksanakan iyaro puasa Ramalangnge. Nulle kapang engka napagguruangngi Nabitta farello doang sebelum tama uleng Ramalang. Nulle sebelum tama uleng Ramalang pada engka ibacani farello doangnge. Makkeda Nabitta, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna fi Ramadan." E Puang, tapabbarakkakika uleng Rajab nennia uleng Sya'ban, nennia tapaddapika ri lalenna uleng Ramalang. Iyanae tauwe matanre teppe'na lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magai natajengngi iya uleng Ramalangnge, nafassadia alena untuk laksanakan iya uleng Ramalangnge. Jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro yang ketiga denre golongan atau kelompok nakenna manenni idi, nakenna manenni idi engka ri masjid nasaba magai ifassadia aleta, tennia bawang iyaro puasa Ramalangnge, akan tetapi iyaro sempajang sunna tarawih ifegau, iyaro mangajie ku elei ku puraki massempajang, yarega waktu-waktu tertentu engka ifegau, nasaba magai, nasaba ipahangi makkeda ibadah ri lalenna uleng Ramalang nafalliccu-liccungi appalanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda pahalana ilolongeng sempajangnge ri saliwenna uleng Ramalang naribandingkanni sempajangnge ri lalenna Ramalang. Ipahangi makkeda, narekko engkaki mangaji ri lalenna uleng Ramalang, ri saliwenna uleng Ramalang seddi hurufu, Majeppuna lolongi seddi appalang, akan tetapi ipahangi makkeda ri lalenna uleng Ramalang narekko mangajiki seddi hurufu, wedding jaji nalengngi appalang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dua, tiga, dan seterusnya. Nasaba mage ri lalenna uleng Ramalang engka kurupi napalleppi-leppi, napalliccu-liccung appalangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, iyanaritu ri lalenna iyewe uleng Ramalangnge engka kuritu mancajiwi, engka kuritu mancajiwi iye uleng Ramalangnge sebagai penghapus dosa. Pernah suatu ketika Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menre'i ri mimbara'e melo makkatobba Juma'. Wettunna menre Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri mimbara'e, napuada Nabitta makkeda, "Amin, amin, amin," yang ketellu. Nona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam purani majjuma, makkutana sahabae ri Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, magi wettutta denre menre ri mimbara'e de nafada biasanna? Biasanna tappa menreki bawang onnae, magi namakkedaki amin, amin wekka tellu?" Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Engka naseng malaikat Jibril lalo, nainappa mello doangngi malaikat Jibril." Makkedani sahabae, "Aga kuntu farello doanna?" Engka tellu farello doanna malaikat Jibril wettunna menre ri mimbara'e Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu doa, seddina bawang doa irampengngi pole ri malaikat Jibril, iyanaritu makkeda malaikat Jibril, "Sungguh celaka umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam narekko narapi uleng Ramalang, de yaddampengi dosana ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Iyaro seddi salah satu doa malaikat Jibril engkae napalettuangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Macilaka naseng iyaro ummamu narekko narapi uleng Ramalang de yaddampengi dosana ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, pertanyaannya sekarang makkeda, pekkogi irisseng naddampengi dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ya, tentunya ipalesu ri aleta, pangkaketta napolei makkeda, ri lalenna uleng Ramalang aga ipegau nenniya maraga puasata, maraga ibadata ri lalenna uleng Ramalang. Pasti idi maneng ipalesu ri aleta makkeda idi bawang missengngi maraga iyaro pangkauketta, maraga iyaro ibadata ri lalenna uleng Ramalang. Narimakkuannanaro, ri lalenna iyaro uleng Ramalang, marilah kita memperbanyak istighfar, marilah kita memperbanyak berdoa, mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare engka naddampengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna uleng Ramalang. Nasaba magi, narekko ai lolongengngi iyaro addampengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, majeppuna engka kuritu nasengnge Nabitta, tamaki golongan orang-orang yang beruntung, nasaba magi ifakkeguna madecengngi iyaro riasengnge uleng Ramalang. Tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nulle iyanaro urapi palettukengngi ri wettu maponcoe, mamuare'i engka mabbarakka lao ri maneng. Sebagai kesimpulan, ri lalenna uleng Ramalangnge, marilah kita memperbanyak yang namanya berdoa, mello addampeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, narekko ri saliwenna uleng Ramalang, de ifakkeguna madeceng iyaro wettue, marilah kita memulai dari sekarang ri lalenna uleng Ramalang, ifakkeguna madeceng iyaro wettutta, mello addampeng, beristighfar, mello doang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare engkaki napasalama ri lino, lebbi-lebbi paha ri ahera matti, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Nulle naro rapi lettukengngi, mamuare engka mabbarakka lao ri maneng, terutamana lao ri iya pribadi. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Hadanallahu ila sabilis salam. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.